Halleluiah. Lungdam hiang, tuni cidam le hunpha hong pia a tokhom mai-ah hong kaikhawm i Pasian tungah lungdamna i ko masa hi. Amah bia dinga hong pai a mi siangthote tungah i Topa Pasian i Jehovah Shalom nopna thupha hong tungkim tek ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian kammal muakin khut bengin ong ziahziah masa ding hiang. Halleluiah. Topan mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Khai le tu tungin ah a diakdiakin hih Bethel pawlpi in ah ka gensa mah bangin ah, thum veina kong paina hi in ah, kong pai masak in ah biakinn lui kahlei sang tunga kahtohna, Jacob kahlei dan liana kahtohna hi in ah, tua takah zong nuam ka sa mahmah a, Pasian maipha le mipite maipha mu kisa in ah ka angtang mahmah hi. Tua khit ciangin ah nikum khat lam in ah zong khatvei kong pai a, nuam sa mahmah in ah, tua khit teh tutung phawk tham het lo, kei kai zong hiah ken kuanpi nuai zong in ah Pasian nasemte lakah zong, a phawk tak cing het lo kim lai in ah, hiah pawlpi lian mahmah le Pasian a it mahmah thu-um mi siangtho hizah le siate upate in ah nong phawk khak man un ah, tuni note maitangah dintheihna hunpha hong pia i Pasian le vaihawmte le thu-um mi siangtho khempeuh tungah lungdamna kong ko hi. Mimal tana dingin ah Topan thupha hong suaksak ta hen. Nakpi tak ka lungdam hi cih hong gen masa nuam ing. Tutungin ah kei a dingin bangci ding ia, first experience, pathama a cuih cung dan hi in ah, innkuan nipi kal cih dan la ko, a diakdiakin ka pawlpi bangah innkuan nipi kal cih dan ko calendar nei vet lo. Khatvei bang thu gengen in ah, thawhkik pawi tak ciangin ah ci ka pawlpi mite a tamzaw lai pian pan ahih cianga, i Pasian pen mi Pasian dang bang lo hi. Vangliatna nei Pasian dang tampi om hangin sihna tho, sihna zo-a a thokik i Topa Jesu sim lo om lo hi. Thawhkik ni peuhmah lo kuan kei un la hong kikhawm un. Ci-a ka gengen le nui phulphul keu, kisawk suamsuam keu in ah, ka thugen khial kei ta bang a ci ei ta ka cih leh, tuni thawhkik ni hi e ci-in kei a siapan a na thei lo na hi zaw kai ve. Ko calendar khawng zong nei khol lo in, bangmah zong thei khol lo. Innkuan nipi kal cih dan zong kei bangin zong tamtel ngei khol lo hing. Tua ciangin ah khangnote i youth crusade cih zong tamtel khol lo in ah, ahi kithuah ding hi lai mawk ahih manin ah, ka cih nading peuhmah thei loin, ka thulu ka kawng sian ding, ka bang sian ding zong thei lo in ah, a suak bangbang i ta hen o ci-a hong kihing piak suk hi ngei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i gen bangbang pen bangbang hileh kiginkholh, kiguangkhuakna om khol lo ahih teh, kei a dinga Topan kul a sak khat, pha a sak khat hi in kha in teh, ci-in ah a hoih lamin nong zunsak nading un ah Topa min tawh hong thum masa ing. Khai le a masa in ah tua banah ka gen nop in ah, pawlpi khat peuhpeuh ah ka pai ciangin tenoh siamin pua khat kaihna tawh, a dangte thusim loh nai lo in ah, hih pawlpi a kem i siapipa, Sia Pau Khai a kuamah khempeuh in i zahtak mahmah leh, Zomi lak bek hi loin Kawlmite, Vaimite, Mangvomte, Mangkangte, leitung bup minam kim paunamkimte lakah Pasian in thupha hong piaksak a, hong zatsak a, sathau hong nilhsak i siapipa zahtakna i piakna in khatvei khutbeng ziahziah in ah amah pahtawina pia masa ding hi hang. Topan amah le a innkuanpihte le a masuan ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi tak ka lungdam hi. Pasian kammal Lai Siangtho mun khat hong sim masa nuam ing. Samuel masa a lian 10. Samuel masa a lian 10. Samuel masa a lian 10 a neu 6. Tua ciangin Topa Kha khauh takin nang tungah hong tung ding a, amaute tawh mailam thu genkholhin mi tuam dang khatin nang na kikhel ding hi. A kammal tungtawn Topan thupha hong pia ta hen. Hehpihna tawh i vekin ah ka nungah nong zui unla pulak khawm ni. Tua ciangin, khai guai, a kam ka nai lo zong om hang ei, na na hi gai vua guai. Tua ciangin Topa Kha khauh takin nang tungah hong tung ding a, amaute tawh mailam thu genkholhin mi tuam dang khatin na kikhel ding hi. Topa na kammal a pulak a mi siangthote thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Khai leh tu sunin bang gen nuam ka hiam cih leh, mi khat nuntakna a kilaptoh theih nading ahi zongin, a kilamdan theih nading ahi zongin, thupha i ngah theih nading ahi zongin, i vekin Pasian i bia ciat a, singbia, suangbia, milim bia, lenmui bia kuamah om lo a, Pasian a bia tek i hihna kawmkalah Pasian a bia maimai hi loin ah, Pasian laptoh ding ngak a om hi hang. Pasian maipha mu nuam in ah, Pasian maizong a a om hi hang. Ngeina dahna biakna piakna hi loin ah, ngeina bang khat a biakna zui hi loin ah, Pasian laptoh ding ngak a om hi hang. Tua ahih manin Topa hong laptoh nading le i nuntakna thak suak a a kikhel nadingin ah a kisam bang hiam cih leh, tuni a i Lai Siangtho sim mah bangin khatna ah Kha Siangtho khauh taka hong tun ding kisam hi. I innkuan sungah ahi zongin, i mimal nuntakna ahi zongin ah Kha Siangtho khauh taka hong tun ding kisam hi. Kha Siangtho ci sin vua leh, a ngaih zaw in, a ngaih penpen in, a geih songin ah khut beng ziahziah in tua Kha Siangtho muak masa phot dih ni. Tua Kha Siangtho hong bangci tun theih ding hiam? Tua Kha Siangtho hong tun ciangin ah nuntakna thak suaksak hi. Zawnna pan hauhna hong tun hi. Haina pan pilna hong tun hi. Damlohna pan hong damsak hi. Tualniamna pan hong tawisang hi. Tua Kha Siangtho hong tun nadingin bang kul hiam cih thu tu sunin ah i lungngai khawm ding a, i thulupi ahi tua Kha Siangtho i bangkua sung, i mimal nuntakna kimah hong tun nading, khauh taka hong tun nadingin, i kikhel nadingin, i thaksuak nadingin photphot in ah i thulu dingin ah Topa lamah ma pan la ding hi hang. Tua pen hih tuni a ka gen nop pen i zo baih diam, i zo vak diam thei kha ing. Ka ngaihsut dan bang leh nai lang le a val diak sunga zawh ding sawm ing in ah, nai 3 bang hong sat leh zong nai lang val diak hi in a ci un la. Bang lungngaih ka cihte na lau pah liangsap kei kawikawi un la. Bang lungngai leng ut ka hiam cih leh i lunggulhpi Kha Siangtho ahi ding thupi hi. Kha Siangtho loin bangmah khel lo ahih manin ah, Kha Siangtho muakin khatvei khut bengin ah hong ziahziah kik dih ni. Halleluiah. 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 Hih Samuel Masa sungah ka gen nop pen a lian 9, a lian 10, a lian 11na sung teng hi. A tu ka vin tua teng la lehang. Samuel Masa a lian 9, 10, 11 sungah tomno khat i lungngaih khop dingin ah. Khatna, mi a tamzaw in bang ci bangin ah hih Samuel sungah Saul kumpipa mi khempeuh in thugen ka neu tunga kipan, ka pianthak tunga kipan ka zak khempeuh in musip in ah enkhial hi. Hih Samuel sungah Saul thu a neu a kipan a gol ciang dong kigen in ah mi khempeuh in hih Saul enkhial hi. Bang hang enkhial hiam cih leh Saul pen David na haza kha ahih manin ah a meivak kikhin in ah tua hangin ah mi khempeuh in enkhial hi. Tuni in ah ka gen nop le thailak khop ding ka deih in ah Saul nuntakna pen hih Lai Siangtho ka simteh a etteh huai mahmah Saul na hi hi. Bang hiam cih leh ngai un. Hih Saul pen Samuel Masa lian 9na sungah amah tangval Saul kici hi. Benjamin suante lakah a namneu, a cineu penpen, a citawm penpente lakah a piang hi in ah, a pa Kis hi in ah, Kis tapa Saul, tangval Saul kici hi. Hih tangval Saul pen Pasian maipha a mu khat hi in ah, hong tangval toh tak ciangin ah a mel hoih cihtakin hoih hi ci zen hi. A duang zong hoih. Bangzah ta hoih hiam cih leh Israel mi tangval khempeuhte lakah tonkhawm a a pai uh teh tangval dang thahoih mahmah kite, a kicite pen ama bilnuai dawntan bek pha hi ci. A thahoih mahmah in ah a mel hoih mahmah hi. Hoih i cihte a mu nuam lo kua om ding? Nungakten zong hoihsa in, nupiten zong hoihsa in, meigongten zong hoihsa hi. Hoih kisa kimin amah pen tangval mel hoih, a tha hoih, a duang hoih. Tua banah a thupi pen bang hoih lai hiam cih leh a lungsim puak hoih lai hi. Bang hanga lungsim puak hoih hiam cih leh tangval hoih mahmah kim lai inn lak vak in ah, a lawmte tawh inn lak vak hong ciah leh a pa Kis pen sutpi phungah tua kap ngitngut a na om. A pa kiangah a bang papi lawmlawm bang kah pen pan ni lo na hia ci lo in ah kihei phei in ah, nu, ka pa bang kah a hia ci-in a nu dong hi. A nu a dot ciangin a nu in, tangval Saul aw, na pa maw, zingsang khuavak tunga tho bai-a bikhalap ah maiphiat dinga a pusuak phei leh inn nuai-a i sakol teng khat tapa zong na om nawn lo ahih manin a zon a bang nading la thei lo ahih teh na pa khasia in kap hi. Bang hanga Saul, tangval Saul a lungsim hoih kici hiam cih leh a pa kahna, a pa khasiatna, a pa i lungkhamna a nu tung pan a zak ciangin Saul in ba hoih taka kem lo nai vua, a buk khong ba hoih taka bawl lo nai vua ci loin, nu, ka pa kiangah na gen in. Ka lawm ka gualte tawh vak nawn loin ka pa sakolte zongin kei ka pai ding hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni, Topa kammal muak khawm ding hi hang. Khangnote za un, nungakte za un, tangvalte za un. Lungsim hoih cih a dang hi lo a, na pa sunmang a tangtung dingin ah nang Topa in hong zang nuam hi. Na nu sun mang a tangtung dingin ah Topa in nang hong zang nuam hi. Tua dingin a kiphal lungtang Topa in mu nuam hi. Tua dingin a ki-ap nuntakna Topa in zang ding hi. Khut beng ziahziah in tua Topa kammal muak khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Lungsim hoih cih a dang dekdawk hi lo. Kihoihsak lua kisa liniang nuang a men liang cih zong a kul hi lo. Lungsim hoih i cih in ka pa sun mang bang hiam? Ka nu sun mang bang hiam? Ka pan bang deih hiam? Ka nun bang deih hiam? Tusunin khangnote Topa in hong hopih henla thupha hong pia ta hen. Tangval Saul in a pa zong hopih ngam loin, nu aw, ko Saizangte pau le nu vaw, ka pa a khitui nangman na nulsak inla, ka pa lunghihmawhna, ka pa khitui luanna, ka pa lungkhamna khitui na nulsak inla, tangval Saul na tapa in ka luangkhamin ka pa mansuah sakolte ka muh ta dongin ah ta loin ka va kuan ding hi, ci-in ah inn panin kongbiang bang kua in ah kan in ah hong paikhia hi. Khangno hoih i cih BA ong tan 10 ong hi masa lo a, computer tentan mante, speaking siamte, Mangpau siamte hi lo a, kizep siam a, lengkhaw bang liang a, cikpi nam gega zong hi lo in ah, khangno hoih i cihte a pa lunggulhna tangtungsak nuam a kalsuante khangno hoih hi ci-in ah Pasian in ciamteh hi. Halleluiah. Halleluiah. Pate sun mang la tel lo. Tel loh banah dot zong sawm lo. Ngalulok banga ut le vah, vah hun la kithei lo, ciah hun la kithei lo, innkuan khat takpi an nek hun la kiton lo, lup hun la kiton lo, tho hun la kiton lo. A thapai-a tuamtat langlang den kei cih pen tuni-in ah Kha Siangtho in hong luah nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih tangval Saul pen hong paikhia takpi in a kampi bek hi lo-in ah hong pusuakkhia, a pa sakolte zong dingin pai hi. Hih bawah na ngaingai le uh cin ute naute na cimtak het kei unla, ka vei mahmah, Zomi sungah ka vei mahmah hi-in ah tuni-a gentheihna hunpha hong pia i Pasian le i siate le i upate tung zong nakpi tak ka lungdam hi. Topa'n kilamdanna hih lakah khat teitei bek hi lo-in ah tampi tungah kilamdanna hong guan ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A pa sakol zong dingin hong pai hi. Na pa mansuah, khanggui thupha, na pa tansa, neih le lam thupha, sumnu sumpa thupha, tanu tawi tapa tawi thupha, suan le pak gui le zam thupha, hihte khempeuh a tangtungsak kik ding, a tung kik dingin Topa'n khangnote sathau nilhin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh tangval Saul hong pusuak khiat tak ciangin ah Benjamin gam kuam khempeuh, mualcih guamcih tengah sakol khekhap a longginna zong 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 ah mu zo lo hi. Gat a cihna gam nangawn zong hi ci. A Gat min la en thei kha bang gam hi dia, a Gat bekbek zong baih tuaksa kei get Gat mai ing. Tua gam sung tengah zong va zongin mu zo lo a. Tua bangin a muh zawh loh ciangin ei lamdan pian mah zong Zomi vai sa veng aw, a muh zawh loh teh ciah ning bang ning ci loin a muh mateng ciah sawm lo ahih manin ah, Tulaite dan bang hileh guai aisan thei bek om tam, khut lamen thei bek om tam. Hong lungngaih leh tua a sakol zonna thu mu thei khat om hi, papi pute khat om hi cih hong za hi. A nasempa tawh, a pa in a nasempa khat tawh paisak ahih manin ah, tua hi leh tua thumupa kiangah va dong dih ni ci-in ah a va pai uh leh, tua thumupa kiang a tun teh, tua thumupa pen a khuk teek lua kisa in ah, a khuk le a khuk kikalah a lutang om in, a mitmulte kangin, a mukmul kangin, a khamul kangin teek lua kisa in na om hi. Tua thumupa pen kua na hi hiam cih leh kamsangpipa Samuel na hi hi. Tua thumupa kiang hong tun uh tak ciangin amaute lungkhamna dong nai loin, tua zanin kamsang Samuel tungah Pasian in tua tangval Saul i vai khempeuh hilhkhol khin hi ci mawk. A tunute a taktakin ci leng, "Eh, pu, ka lungkham mahmah na khat uh om ven ah, ka pa na sakol teng tu zanin mansuah vingveng, kuan hon gu kuan la cih thei zo lo ka hih man un ah, thu hong ngetsak inla, koi kuamah om hiam, mi in hong gu hiam, si khin hiam, dam lai hiam?" ci le kilawm hi napi-in a tun phetin kamsang Samuel in, "Benjamin suan Kis tapa tangval Saul aw, tu zanin nang le na vai khempeuh Pasian in hong hilh khin zo hi. Tutna pialkhangah tawldam takin tui inla, tua panin na bil phahin mitphe lo liangin na ngai in, na thu kong gen ding hi." Hi photphot, thupha sang dingte pen thu ngaih loh peuhmah tawh thupha kisang lo. Ei pawl i ngaih ma-a cim khol liang, thupha la deih mahmah, bezah mah le khamtung mawtaw. Hia khawl inla, ka thugen ngai in. Tangval hi ven, tua putek thugen kuan zak nopsa photphot ding. Thupha deihte in thu ngai nuam hi. Khutbetna tawh kipsak ding hi hang. Halleluiah. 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 Tangval Saul, tui in. Pau khuan kipia lo. Tui in, hiah tui inla pau kei in, thusia na pau kei in. Nak ken, na mitphesak ken, ka thugen ngai in, ngaisak. Tuzanin Pasian hong pai-in Benjamin suan Kis tapa tangval Saul hong pai ding a, a pa sunmang a tangtungsak nuam, a pa mansuah thuphate a kaikhawm kik nuam tangval Saul hong tung ding hi. Ute naute, hih munah tua zanin Pasian in kamsang Samuel kiangah bang thupha na bawl hiam cih leh, a pa sunmang tangtungsak nuam a, a pa mansuah thuphate khempeuh a kaikhawm kik nuam tangval Saul in a zonzon gam kuamah, mual cih guam cih-ah a zonzon pen sakol hi lel napi-in, tua zanin Israel mite kumpi makai dingin ah Pasian in kamsang Samuel na hopih hi. Khutbeng ziahziah na Topa pahtawi ding hi hang. I nget i ngaihsutna sangin hong pia nuam zaw i Topa. Ama zon sakol hi a, Pasian piak nop pen kumpi za ah Topan lamto hi. Halleluiah. Halleluiah. Ama maipha zon pen a pa lungdam nading hi a, Pasian piak thupha pen kumpi gam makai dingin ah Pasian in thupha pia hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nu in bang lunggulh a, na pa in bang lunggulh hiam? Hong kisin ta peuh in khangnote, na lunggulhna sangin ah a sem nuamzaw Pasian khat om hi. Nang hong lamto nuamzaw Pasian khat om hi. Samuel kiangah hong tun teh thupha bekbek hong luang ziahziah. Pau lo phun lo a pial khangah tutphah tungah tu hithiat thungai lel pen kamsang Samuel in thu hong gen kipan ta. Tuzanin amah teek luai ciangah a aw a solfa ka utsak hi ei. Tuzanin Pasian mahmah hong kilang a, ka laisai Benjamin suan Kis tapa tangval Saul na kiangah na khepi mai dongah hong tung ding a, ama vai ahih leh a pa sakol mangte a zong hi lel napi in, hih zah a pa thusim a, hih zah a nu a it tangval Saul tungah thupha pia-in ka sathau nilhna ka tungsak ding hi. Tua bek hi lo, bang thupha ngah hiam cih leh tu mahmah in na zon sakol khempeuh inn nuai dimin ah na pa inn zangah ciah kik khinin kimu kik hi. Na pa pen sakol tawh patau nawn lo a, late tawh buai nawn lo a, ka tapa hong ciah tam cih tawh buai hi. Hei, tangvalte bekbek i ngaihsut leh papite na mit hong keuh ta hen, na bil kihong ta hen. Zomi papite thupha deih mahmah. Tate ka thu mang ve vua, ci vuavua ni loh napi cin, a nang mahmah zong kikhop khawng la uisan lo. Mi namdangte, Mangkangte, Sente, Singapore-te, Japan-te, a tate uh pil nading, khantoh nading mi a deih vanglakten a beisa hun kum zalom tampi lai-a thute hilh. Mailamah khang nih khang thum kum zalom tampi ah na tua cih kei le tua ci ding, na tua cih le tua ci lo ding ci-in ah lamlakin mi-in a tate khang tampi a ding thu hilh. Ei Zomi papite i tate khangto ding deih napi hangin mailam a ding, sawtpi a ding, saupi a ding thuhilh khualkholh cih thadah i tate i zite kiangah zan nitakin kong ciahna, zan nitak bang hun a hong tung kei a, i lupna nangawn tel lo, koi a lum kei a, kel kong a maw, koi a maw, vok khawng tawh lum khawm mai. Ute naute, tu sunin Topa in i kha bilong hongin thupha hong pia ta hen. Papi pawlkhatte, pulpit a gen dia kilawm kei le non maisak unla, mi na tate thu hilh napi nei pawl, pialkhang khawngah maizol deda, zu peuh a kamnam hi mai, zan nitak le tu nitak le tu sun le bang hun thei nawn lo. Zol lua kisa mai khawng, kheuhkheuh leng gual khat i kan khopkhop nading khawng zol diadua, zi mel ta mel la phawk lo, pialkhang khawng a zun teh lai. A neu kik a sen le kik lua cih lai khol lo ka lai. Naupang zun phamawh lo, papi zun namsiat dan kithuak thei lo hi ei guai. Sakol zun tawh kibang. I taten thupha ngah ding deih mahmah napi hangin lamlak ding kithawi. Nai cing ta, kikhop hun ta, biakpiakna pia ding, i Pasian bia ding, kamsang Samuel, i kamsangte, i siampite kiangah thu dong ding cih om ngei lo. Innpa pa bel takpi kikhamkhamte zang bang i tuan a ya ci innkuan sung khawh a hang masa, a kankuat masa a om. Na tate zau len hun khat ciangah innkuan sung khawh a kikhawm nuam lo vanglakte Japan galsanga sukzaw a hong tung. Aw, ing cih liang ding bel i kei ven, hehpih huai hiang. Tu sunin Topa in hih innkuante a phawk dingin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kis tapa Benjamin suan tangval Saul. Samuel in, nang na zon na lunghihmawh, na pa mansuah sakol teng le thupha teng hong tung kik khin ta hi. Tua ahih manin na pa sakolte tawh buai nawn lo a, nang tawh ka tapa koi lai tengah gimin tawlin gan zongzongin a thamang tam cinah na pa nang hang bekin lunghimawh hi a cih teh. Amah zong tua leh tun kithawi in ka pa kiangah manlang takin ka ciah ding hi a cih leh kamsangpan hi lo e, na zon sakol teng tung khin ahih teh tun tuzan nang tam ding hi teh ci maw. Tuzan nang tam ding hi teh a cih teh kamsangpa thu zong pa thumang bek hi loin kamsangpa thu zong tangval Saul in kizo takin mang hi. Ei pawl a kamsang tata khong thusim lo, a en a sang lai khol lo. Kamsangpa tangval Saul hi ven, melhoih mahmah hi ven, nang din kituat ve. A mu nuam la tam mahmah, amah zong a muh nop zong om kawmkawm ding, zawl leng nuam dih ven, vak nuam dih ven, a khangual tawh kikhawl nuam dih ven, bawhlung suih nuam dih ven. Kamsangpa Samuel putekpi tawh zana giak khawm ding. Namsia e zong om lo. Kamsangpa Samuel, na cih bangbang hi ta hen na cih leh, tua sungah bang thupha kipia hiam cih leh, thu mang ahih manin inn dei tungnungah lumsak a, kamsangpa Samuel in kuamah ka piak loh tukigo i a kawngsa le a pheimei bang hong la un cinah, a kawngsa a cingsa le a pheimei bang la-in mi 30 bang a pha dingte lakah tangval Saul kiangah lui-in nang le kei in hih sa kuamah ka piak loh i nekhawm ding hi. Tua sa hong nekhawmin tua khit takteh thuhilh hong kipan hi. Thu hong hilh cianginah bangci thuhilh hiam cihleh, en vo, non gal et nai kei vo, lawmlawm uh teh. Tu-in hih sa na nek zawhte tawldam takin na lum dinga, tawldam takin zingsang na thawh ciangin na pa kiang zuanin na va ciah ding hi. Na ciah ciangin khatna ah, lampi a na paina ah lakel han na tuak dinga, tua lakel han na tuak ciangin nungak a melhoih mahmah nih hong pai dinga, tuate in ko pai ding na hi vua na cih ciangin tui tawi ding hi ung hong ci dinga, tuate in na dot lohsa in Kis tapa tangval Saul aw, na pa inn nuai-ah a mansuahsa sakolte a dimin om hi ci-in hong ko ding hi. A nihna, tua panin na pai leuleu dinga, na pai leuleu ciangin tawsawt kung nuai-ah mi thum tawh na kituak dinga, tua mi thumte lakah khat in keel nohing tang bekbek thum tak luang thum amah guakin pua ding hi. Khat leuleu in mohlum bekbek pua dinga, khat leuleu in lenggahzu bekbek pua ding hi. Tuate tawh na kituak ding hi. Nihna. A thumna, tua panin na pai leuleu ciangin na khua uh na tun ma-in mualtung panin biakpiakna a piak zawhteh a hong ciahsuk nupi hon tawh na tuak ding hi. Tua nupi hon na tuak tak ciangin amaute in laiza lasakna le harp lasaknate tawh, tumgingte tawh Pasian phat ding uh a, inn tun ding bangzah ngaklah ding kim lai pen Samuel in bang thu pia hiam cihleh, tua nupite tawh biakpiakna pia in lamkhawm in ci maw. Tua khit ciangin Topa kha nang tungah hong tung ding hi ci pan ei guai. Tua teng thu hilh. Sa ne, gilmul vang lianga tai taka, ne photin tawldam taka ihmu. Zingsang tho hong ciah. A cih mah bang liana lampi ah tuitawi nungak nih, a mel hoih mahmah nih tuak. En vo. Tangvalte ei pawl bel inn ciah ding zoi sin i lungam lo deuh nuai heite mi zonzon te hi lo maw ci ding a. Hi pahpah lo. Tua khit ciangin pai leuleu tawsawt nuai-ah kelno thum a pua mi khat, mohlum a pua mi khat, lenggahzu a pua mi khat hong hawm ve vua a cih leh va hawm in a khamtaka ne kha hi lai. Tua pan hong ciah leuleu. Tu buangin inn tung buang vang ei ka ngak lahlah, ka pa lunghihmawhpih ka zonzon ka thapaihpih, sakolte zong mu nuam ing ei ci dinga kilawm in a pin. Inn a tun ma in ah mualtung panin ah nupi hon ci ei, nupi hon tang hong tuaksuk in ah tua nupi honte zong lamdang ka sak. En i nupite bang a lam bek zong uang i sak ci leng tua nupi honten music song tawh hong tuaksuk hi ci zen. Bang laka na sin man a ziam zong lamdang sa. Kei bang hawt i kisak mahmah ah i Zomi nupite music tum ka theih tam nai lo hi. Tua ten laiza lasakna, harp lasakna te tawh dingding dukduk dikdik dakdak dingding dungdung pung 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 sa. Music song tawh hong tuaksuk. Tangval sawl a dingin nungak tangval lak hileh nuam ve, tha ngah ve. Nupi hon laka khuazanga tangval melhoih bel va tawn dian ding zong a baih lam ding hi lo. Kiphasak vanglak le hiten ahi ka khah bekin hong lawhkhial inte zong a cihnop huai hi maw? Ka cihte nupite in hik le khah nei diak vak ka cihna zong hi tuan lo hi. Tangval Saul in khatna a pa sun mangtang tun nadinga kalsuan pa, kamsangpa tungtawnin a gamtat a luhek nadinga kalsuan nading Kha Siangtho in lamlak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho lamlahna mah bangin zong amah kizo takin ah mainawt hi. Khut bengin ah Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Tua din khangnote tu sunin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua nupite lakah inn tun ding ngaklah mahmah pen lam phot, Pasian pahtawi phot. Tangval pawl, nungak pawl, Hillsong bekbek a kisak ciangin lam ding sawm kei un. Kamtuam pau hong pai dingin, lam dingin, salan la hong pai ding. Tuate bang non zom ding hiam cih leh kamtuam, tuate salan la, tua ciangin ah Zion la, tua ciangin tuno la, tuate Solomon la hong pai lai ding. Solomon la bang ka laisai kei zanga kha pawi ka bawl un Solomon la dong hong tung in ah, tua Solomon la bang ka bil a tu dong mang lo bang hiam cih leh, Cing Ho Nuam le Niang Sian Bawite la aw dan hi in ah. Halleluiah, halleluiah. Ua nop dan hi mahmah kei ve, kilam latlat liang hi ve. Ei sa i pahtawi Topa lungdam zaw lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Kitangvalsak se lo ding. Tua lak khawngah kidiah ding hi teh. Zakna dia bil nei tengin za ta hen. Kinungaksak se lo ding, kikawlei sang naupangsak se lo ding. Tua tak khawngah lam ziahziah ding, Pasian phat ding, Topan na mailam ding lam hong lak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka ut tak pen bang hiam cih leh, en bangmah thei lo teng Topan hong lamto hi ci ta teu hala, a bangmah thei lo teng bek hon lamsaksak nai ve uh. Pasian piak pilna nei tata khawng peuh kidangin a nawl khat khawnga mual milim banga na tuge ka ni lo. Lam cih thadah a mit sawk leng zong a phe lo liang phial dinga na tugemgam ni lo. Pasian in pilna, siamna, hatna hong piak tata khawng a zah nih a na lam ding hi zaw ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tangval Saul pen hong lam ziahziah. Tua na lam ziahziah teh bang ngah ding na hiam cih leh, Topa Kha Siangtho hong tung bek hi lo, khauh takin nang tungah hong tung ding hi. Tua Kha Siangtho muakin hong ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 Tua thu khawng i gente tua Kha Siangtho pen kei a ding hi ci-a nang a dia na la ding na hi ve. Lusu dekdek khawng a gubuak banga mui ngelngal khawng na ngai lo ding in ah. Amen bek zong hi lo, la taktak lecin hi thei leh. Oklahoma hia Emmanuel a Sia Pau, bangkhem Tungzangpa Emmanuel taih neipa, a naupa Sia Pau Tul na thei ngei na vua. Tua pa bangin bel ka thangah tak Pasian kammal a hong ginkhiat ciangin, amen, Jesu min tawh ka la hi zong hawm thawh ing in ah, deihtakin ka kam in ah valhsuk hi liang. Ei pawl in valh cih thadah amen ding zong ngap lo dan khat a om. Ahi hang ciah lehang lamkim lampam a pial khangah ka kihtak om kei khua sungah cia diang vawngvawng. Mi na lau dek lo. Kuate lauhuai zaw hiam cih leh Kha Siangtho neite vanglian zaw hi. Halleluiah. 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 Tua Kha Siangtho khauhtak ang tun teh. Khauhtak ci sin vua leh. Na pau dan uh zong khauh tuak nai, khauhtak cih khong. Khauhtak ci dinah, deihtaka ci dinah. Tua khauhtak na cih cianga na thaneihza ci dinginah, na maitang bangah tangsiat om leh salkul lo a lawtkhia zaizai liang dia na cih dia hi ve. Khauhtak ci sin vua leh. Khut beng ziahziah na tua Kha Siangtho muak kik ding hia. Tua Kha Siangtho khauhtak ang tun teh maw guai. Lelh nei lo hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Hih theih loh nei lo hi. Halleluiah. Kei bang ka pianthaka tua Kha Siangtho khauhtaka hong tung pah lian ahih cianga, khaini tuibuk kunza kunpawng zatep zasan nangawn ngawl ek ka ve. Pawlkhatten bang cia zasan ngawl na hia, Lai Siangtho sungah om maw ci. Om hi om lo hi a ci keng e. Topa Kha Siangtho hong khauh tun lua ahih cianga, min an na nek cianga na Pasian naseppihten khutmedawn kawi dimdim khawng le sik keu langlang khawnga zasan bak lala dinah, nang ne vet lo dinginah, an luite lungnuam mawh liang dinginah, Sia Hang nang bang cia zasan ne lo, na cianmazi tawh kituak lo maw, Lai Siangtho sung tawh kituaksa lo maw hong cihteh, kituak loh dan, kituak dan thei keng e, ka pianthak le thak loh lam a kilamdan nadinga, min piangthak hi ci a hong tel nadinga a ne lo hing ci dinah tuate tua an thukten le liang aw, nang lim pianthak liang diak mah site hong ci ding. Piangthak buangthak lo buang thankik banga biakinn sung khua piangthak in a pualam khawnga ut leng sanzel vomzela kilamdang kawikawi ut lo. Thak hi leh thak sinsen sitset sensan ding. Halleluiah. Halleluiah. Thak lo hi leh lah kei piangthak nai kei veng aw ci dinah, gospel lam cianga pai ding, crusade a kibawlte pai ding, camp a kibawlte pai ding, cinaten zato zuan hi ven. Thak lo hi na kitel leh camp kah ding. Ei a camp kah la ut lo, la thak lo. Besan ui khelh banga nang gawp. A sial la hi nawn lo, la min thei nawn lo. Tua ahih manin thak sinsen dingin ki-ap lecin Kha Siangtho khauhtak hong lut ding hi. Halleluiah. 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 Kha Siangtho khauhtak hong tun teh Pasian hehpihna tawh teci khat hong pang leng. Saizang ah 99 kum March kha 16 ni ni in ah mission na lut hi. Saizangte zong i Ciimnuai khuapi khat ahih mah bangin ah na na baihsuai lo. Ka tun tungin Buddha inn 12 pha in, Laipian gai thum na pha zawzen. Laipian gai khat a original piante pen Beltung Mut Pawl ci inn 40 pha. Tuate tua sanga a piangthak zaw diakte pen Laipian taktak ci-in ah tuate zong inn 40 pha. Tua sanga a Khami zaw diak a cihte Siangsawn ci-in ah inn 20 khawng pha. A Laipian bekbek gai thum na na pha zawzen. A dikna khat bilbel ah Kawlpau Mangpau kisam lo a, ei pau ngiat tawh missionary na sep theih nading hih lai mun keda ding hi ei ken a ci pah. Tua tak a 99 kum March kha 16 ni in ka kipan leh Pasian hehpihna tawh ka lai sai Saizangte zong hih khawng a kibang na mu le na heh kon la. Kikhop la uk lo khol. Biakpiakna la uk lo khol, piakkhiatna la uk lo khol. Ui ka duh lo bang a om gipgup ni lo. Kikhop a uk loh dan bang ka gensiat nai lo. America pai kha 6 tam, kha 6 a cinte ka ciah leh America pana kha 6 takpi tam a, i ui no nangawn na khang tuam liang aih teh. Si leng kimu bang hi tan vei ta, cidam a Topa nong kimusak. An ne khawm ni ei ci ka pawlpi mi teng kaikhawm an vak. Hong pai nuam zok lo lai uh. Nong pai lo uh nai thei kei ci, motorcycle, sen cycle, 125 tawh a inn lusia vakin kaikhawm kei. Khat pua mun khat a seng, tuate pua khat pua leuleu, tua ba nawn leuleu. Tu buangin ci hun pan. Kei kha 6 khual va zi ning a, midangte dan a. Pawlpite in thu non ngetsak nau tawh lawhcing ing cih nading zaw amau thu non na ngetsak cih thadah. Guai pawlkhatte in ka khualzin lam bang na thei nai lo hi ci. Lawmlawm liang kha 6 bang tam buang a, tu nong cia si leng kimu bang. Lungdam hang ci-a en si dek a hong kaikhawm a, ana kine khawm ding. No zolzol a om lawmlawm liang. Kei cih loh sa-in sia na hong tung maw ci-a ba no non na, no set bek lo nei vuam ka cih leh. Sia aw, khasia liang kei aw, ei i siam loh banah na khualzin lam zong a thei lo hiang, en a om om man sa hiang ci. Tenoh siapa kha 6 khualzin in a om om mah sa lai cih bel kikhop bel vangvang lo liang lo dih. Om lel phamawh sa lo. Ahi hang thanemhuai mahmah napi-in Topa Kha khauh takin ah a tapa tungah hong tung hi. Halleluiah. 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 Lungke vet loin Topan tha hong guan in ah khamsuan hang tha hi lo hi. Kei pen a lungke pahpah hing, zong a sin tom hing. Ka gen zel bangin sin tom hing ka cih leh ka zi in a tom hi kei e, nang a a bem hi ci liang. Tun Saizang ah ka om zawh kum 20 val ta hi. Bang hang hih tan thuak zo a, bang hang hih tan om zo ka hiam cih leh kei a lungduai lo kei dekdawk hi lo in ah Topa Kha khauh takin a hong tung hi. Halleluiah. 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 Tua Pasian Kha hong tung vanglak le maw guai. Saizang ka tun tungin ah, nang Laitui pana hong pai lungdam ei hong ci, kum 22 sungah tu dong khat zong za nai lo hi. Ka pawlpi mite kiangah na kikhop nop kei uh leh kei zong tawp ek ding kai maw ka cih leh, tawp lel ve, kua dah dingah i vekin i tawp gai ziau kei de ci lai. Hong kho ding kuamah om lo hi. Bang hanga kithuak zo, bang hanga kigual zo, bang cia gual zo ci ka hiam cih leh, mi bangin neih le lam ka selh ding ka neih loh hangin ah, kum 20 val petmah ka om teitai, lungme thah lah banga ka om teitai ciangin ah, kei pawl hang lut gai zong hi tuan lo napi in, Pasian in thupha hong pia in, thu-um mite thungetna le panpihna tampi tawh lawhcinna hong pia in, kum 20 petmah teh Buddha inn 12 hong bei hi. Beltung mut inn 40 hong bei hi. Laipian inn 40 hong bei hi. Topa le a Khazih kumpi gam suakta hi. Khut bengin hong ziahziah ni, Pasian pahtawi ding hi a. 99 kum March kha 16 ni-in ka tunin Saizangte tangthu ka kan leh, Saizang a Tuiphumte in biakinn kong hon hong in ah, magazine hon tho in tua ka sim ciangin ah, Saizangte bekbek pen Full Colonel Naingandaw Kawngsi Wan mi 10 val pha hi. Full Colonel le Lieutenant Colonel le Major le Wandok Menzi bekbek pen 40 phial pha uh hi. Myanmar naingan lotlazi ngah nadinga Panglong a sa choh pen ka tan lila ka simsim pen amau Saizang innpite in a bang tungah na na suangin ah a limin, Khamtung gam Chin Pyine kusa a lotlazi, Myanmar naingan lotlazi ngah nadinga letmat thuh Colonel, Full Colonel Pu Thawng Za Khup pen ka pu uh hi ci-in amau a bang tungah na na suanga. Hih zahta mipil ulian misiamte lakah Kham Suan Hang tan 2 kum 3 simpa lamlak thuhilh dinga va pai cih pen e khai a theih loh rengreng. Amau thuhilh dingin hong pai lei hi zaw napi in kei a hilh dinga pai cih pen Topa kha khauh takin a hong tun man bek hi. Halleluiah. Pasian kha tha bek hi. Halleluiah. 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 Tua hun lai khawngin ei i pate zawng lua kisa tungah zawng mul a po lo bek. Amau pen ka laisaih Naingandaw Kawngsi Wan ahih manin ah hauh cih taka hau. A khuan lak cih zong om lo. Pu Thawng Za Khupte khawng, Colonel Thawng Za Khupte khawng, Colonel Tual Do Dalte, kua ia Colonel Dal Za Kamte, ni hun tawh, Tamada pa ni hun tawh, ei Zomi bang dingin tuan leng mei kianga tapkuala zingvai a hawmkhawm. A utute a khuan a ciah to, a khuan ciah vanglak leh a khuazang uh a kongpi le pakkual tawh dawn ziahziah zutak tawh. Pu Thawng Za Khup bang bangzah a kidawn hiam cih leh a gen uh teh, Pu Thawng Za Khup khuan ciah cianga khuanawl ah a veka pakkual le kongpi tawh dawn zihziah in ah, vaitutna zukholh bela zubel kawng tantana a lup uh pen saklam a gual khat, khanglam a gual khat. Tua amah la hong ciah nawh ahih cianga kivaitut nawh in a zuleihna, vaitutna zuleihna let inn lim pana a kesuk inn nuai bekbek pen keu ngei loin, nawi paisuakin hul zo ngei loin, tua a nawina inn lim nuai-ah aisa kua hi ci liang. Tua zah donga mang lianpite lakah tan 2 kum 3 a sim lahpa, a ong lahpa, Kham Suan Hang thuhilh ding, lamlak dinga pai cih pen a hi thei lo thu hi napi in, Topa kha tha tawh a hi thei lote hi theisak hi. Halleluiah. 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 Lau ken, na kisap bang hiam cih leh Kha Siangtho hi zaw hi. Tua Kha Siangtho lunggulh dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua Kha Siangtho mimal tana dingin a nei kim dingin Topan hong hehpih in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ei mite lakah tu dong tua bangin ka om a, bangzah kipisat hiam cih leh i kipiakna i hun i vaite bangte ci kei un. Na ka sak mahmah pen a dang hi loin ka tate Saizang pau kai. No adingin lamdang khol lo napi in innkuan khat sunga pau kibang lo pen nuam lo lo hi ei guai. A Kawlgam Manggam a pai a, a standard sang deuh a pau dang thei cih lai khol lo in. Tedim pana Taisawm zong a pha lo a mission sempa pen a tate Saizang pau, a nu le pa Dim pau. Ko gina lohna ai phial diam thei khang ka tate ko pau a pau thei nawn lo. Hih tanang pha ka pau thei a tei tung bang pate aw na pau uh man kei peuh ci mawkmawk. Mawl voivoi geuh kei vo ci. Ko nu aw pa aw ci amau nu vaw pa vaw bang vaw bang va hi vau va ve hiam ci. A nu bang a heh suak kei. Innkuan khat takpi i pau kibang lo. Tua zong a na simsim hi. Genthei lua mahmah in ah kum 10 val sung tu khong tung leh pateh, aipawl paak, khua hong khal leh anbong leh maimang leh cikbal, tua teng zi paina an nei. Tua teng sipawnsa a nei. Khatvei bang cikbal ka zon leh ei zong levenpi khat hi sapa cikbal meh tawm ding zong cih nuam veva sap lo in ah. Om khol lo vaih manin kei le zong kizong pen pan nuam khol lo in. Mun khat ah cikbal na na mawn ngei ngai ngei in nu tuah pha bilbel si ngei ci. Ai a, guta gamta banga leven khat teih kha dawzah sia khat in hih cikbal zong tawm cih nuamsa lo giaugiau ka cia. A cikbal tuah pha kisa napi in hon mu om tam cih khuadak laplap kai ve. Ka khuadak leh kuaman hon mu kei le ka awt sim giugiau pen Saizangte gamvak khat na na om siangsuang in tua in non mu photphot in Sia Hang, nang hihte a duh bilbel mawn ci. A dang om lo ahih ciang duh loh phamawh hi ci nuam loin duh bilbel hi keng e, sasak a duh zawk hi ci mai. Ka nuntakna uh kum 10 val tua bangin ah kigen thei hi. Ahi hang Topa in hong nusia lo hi. A thupi zaw Topa ompihna hi zaw hi. Halleluiah. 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 Ka lawmnu la genthei kisa luai cianga tu-a a lam sawksawk bang loin a lam lam amah uk napi in a mission kuan pen amah ut lo. Amah la sasa dingin lamlam dingin hih dana pawlpipi cinglak nupite khawng tawh lamkhawm ziahziah ding tua hi leh bel a pasal zong hon phawk nawn hi lo. Ahi hanga a mission cianga ko va Saizangte la lam nuam lo phadiah. A lawpta tai cih zong tetcuah thei mahmah lo ka lai sai. Sakol ngap lo banga mit singil ngul ke va. Ka lai sa gen hak lua la la uk lo uh hi ei lamdang. Lawmlawm liang full gospel i buanga pawlpi maimai zong hi lo a, a full pawl i liang i viangin la bek sa ve vua ka cih leh ka hau pah dia zong siang nang dan bel nga phethet keng ei ci lai. Ka lai sa. Thu baih lo. Ahi hang ute naute Topa in hong ompih vanglak teh. 2008 kum Saizang ah om om lecin zong Topa in khuadang zong mute in hong ci diam tua lai pen Singapore visa haksa mahmah in tu bang lo in ah Singapore visa ka va lut leh ngah bilbel in ah Singapore pai. Topa in hong ompihna a khauh dan Kha Siangtho khauh taka ka cihnopna hi ei. Singapore a lut. Singapore ka lut leh Singapore palikte pen khauh mahmah kigen. Mi khempeuh in a kihta, a kilehkik zong a tam mahmah. Ka lut lian ding cianga tua kawngda a immigration bute ducia na tu sitset geuh. Ka lawmte kei zah lianga Mangpau theih lo om lo ahih cianga tua Singapore deldawlte zong huaih kat khat phihlap khat om in ah na min bang, nong paina bang gam, bang vanleng tuang, vanleng nambat bangzah, koi ah tu ding, koi lai-ah, kuate in ah bang hih ding, bang tan cih detdut khawng hi nen a Mangpau ah, a Manglai ah tel zo nawn lo. Tenen, kei zong ka sangkah lai-a what is your name te pawl sin ngei tei kaih cianga. Kei sinsa teng dan lah kihel loin ka kaih khopkhop a om thei mahmah lo aih cianga ka cih nang thei lo inah a mi en inah hon vel le zong ka ngap pian ding a thaneu pian khat kianga pai kai ve. Ka pai leh kigual pah. Ka lawm tengin non na nusia gai. Tua kikal i gen sung pen nai langval hita. Kuaman non ngak lo. Kei guak hita. A tua kei guak kai ta zonga tua ka huaih kat phih lap lo va lawmten visa a tum ding mawk aih cianga stay a tum ding tum nuam lo aih cianga ka huaih kat en zel a mi en zel. Kai thei hanga la bang mong suak thei lo. A tawpna ka huaih kat la phih lap thei lo kaih cianga ka cihna ding dang thei loin tua Singapore palik bupa kianga ka huaih kat tawh ka passport tawh ballpen khat tawh cimawh luak aih cia pia inah, he aw, nangman ei pau a nangman hon hihsak gai mai aw ka cih leh bang ngaihsun liang hi diam, nui thiamthuam a hon hihsak liang hi vaw. Halleluiah. Aw Topa, na Kha Siangtho vangliatna, non tonpihna, non ompihna khauh mah si e ci-a kei lungdam taka Singapore pana ciah a ka pawlpi ah Saizang ah pulpit ah teci ka pan leh Singapore ah tua danin ka cihmawh laitakin Topa nong ompih hi ci-a teci panga lawp taka ka gen leh ka pawlpi miten nang lim gen si te tua Singapore te in khualzin gamvak nawksuk nawktohna hi gai lel hi ven, ei pau zong na thei kawmkawm lel hi kei dia ia ci la. Hon nuampi taksa lo lai. Topa Kha khauh tak hong tung leh zawh lah nei lo hi. Tua Kha Siangtho muak khawm dih. Halleluiah. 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 Pasian Kha bel khauh mahmah ka sak. 2014 kumte America pai. America pana ka paina peuh ah gengen ka gen zong cim thei kei. America pana hih Pasian Kha Siangtho vai ka gengen le lawmten nang tua a nang bek Kha Siangtho neih dana gengen nang guak ciah pah o ci tho. Kuaman kei tawh vanleng letmat a kibanga lei nuam lo. Hong tua cih se no leh Topa vangliatna kimu ding ci kei zong vanleng letmat lei kei guak hi pah lian. Ciah mundang a bel hi thei kawikawi samen Japan te i vanleng kuanah ka vanleng uh kilaih hi mawkin vanleng kilaih bia nawngkaina mawtaw kilaih dana kia tungah na tuangtuang mai ning cih thei om loin hon tuak khiasak gai. Ka tuakna la thei nawn lo, ka paina ding la thei nawn lo, khuadak leng khuaibu bang lenlan kei. Ka cih nang mahmah thei lo, ka paina sa la kileh kik ding cih le thei nawn lo, a tua takai phial lua thei lo, a koi lai ka geih ka bang ding thei nawn ve lo kaih cianga ka lungkham lua. Tua laitak aw kei bang lungkhamna zenzen. Khamsuah nang guak hi le buai mah ding. Kha Siangtho hi lo maw kei dong makaih. Khamuanna khat hong lut aw. Kei bel Topa nong nusia kei va kei hi pong. A yang ci le sa lamah ka cihna ding thei lo. Cihna ding thei lo inah kilehleh hih lam pai taleng la na hi lo. Hih lam pai taleng la na hi lo. A tawpna cimawh lua kaih cianga bangbang hileh kua dong ding cih la pau hum khat zong thei lo ih mawk cianga ka lungsim ah bang hong suak hiam cih leh Zomite zong khualzin gamvak kita lawi lo vaih teh Zomi uh khat le nih bek om kha thei in teh cin Zomi zong ning ci. Tua vanleng kuana Zomi zong a ka vak leh a taltanga la Zomi la na kici lo vaih cianga cihna dang om loin zong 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 bang ci leng Zomi a thei ding ci ka lungsimah idea khat hong pauh nong enah Zomite in tangsiat nei thei daihte tangsiat nei in zong leng ci. Zezen ci mawh dan. Tua leh vanleng kuana mi ka muh peuhpeuh tangsiat a nei nam bekbek a ngaihsun inah tangsiat a ka zonzon leh pa pila khat a neu phelphawl khat a tangsiat na phul lei lai ngei in hih peuhmah Zomi sual kei va kei cin. zong dong nawn lo a, ei pau a hopih phei ziau in, ngaklah lawta kaih cianga a liang kua beh, lawm nang koi pan na hia nong huh thei dia ka cih leh, ei mi na hi lo lailai in Japan te na hi in, a tholo to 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 ton. Ka lametna sangin na hai zaw lai ci ei, nang hong huh thei kei vak ci ei ci. Nusia. Tua leh cih nang dang om nawn lo ahih cianga, lawmten kei guak ciah ding ka hih ciang ka cih mawh le koi ci ding ka cih cih leh, lawmte hong hilh cian khat pauh leuleu in ah, uniform silh limlim pen huhna ngen lecin hong huh thei ding hi, hong khem lo ding hi. Ka kei leh Japan palikte bel amau security a dim a ha a om in ah, tuate khat mu, aw, hi kan om kei vak ei ci ta. Thei khang i cih hanga Mangpau sanga Japan pau kithei lo zaw lai. Japan pau pen hum khat mal khat zong thei lo in ah, a Japan lak pana a Mangpau bang hong suak zaw zen zaw in ah, bilbel a. Kei zong cih nang thei lo ka hih cianga, ka sungah hangsanna khat Topa in hong makaih hi ka cih nopna hi. Ci le sa lamah a bei dong hi. Tua Japan palikpa pau dang om lo, a khut ngawnga man phei pah giap. A khut ngawnga man phei pah in ah, ka pai nading thei kei veng aw, a ci nuam Mangpau a, a Japan pau la thei lo lo liang hi cia, a Mangpau a, where is my gu? I don't know. Telpak lo lai ve tua zong. A tua liang tel lo maw, va cih ding lai lo ahih ciang a khut ngawnga sat ngawh. Where is my gu? I don't know. Tua cianga mah zong salpah gemgam. Tua cianga khah leng la kia man lian di mawk ka hih cianga khah nuam nawn lo. Where is my gu? I don't know ka cih leh, bara bara bara. Nang taw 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 la kingah kei vakin ci khah nuam nawn lo len kipah gemgem in ah. Nong paipih ngiat loin ah hi thei kei, nong laihpuh ngiat loin hi thei kei. I nia paikhawm a i kizuih loin a piang thei nawn lo hi a ci nuam pen Mangpau a, zu gu, ai gu, thu gu. Hi zeze na hi. Tom kim cing mahmah hi ve aw guai. Zu gu, ai gu, thu gu. Okay ka cih leh, okay ci bilbel. A khut ngawng a la khah lo ka cianga, tua cianga ka niu a, pata mahmah bang ka geih ding a pai lanlan. Amah bangin hon ngaklah bilbel in hon kai kankan in kipai. Hong kai in ah hong paipih taltal kei in ah, ka gei ah, ka geih dingah hong lutpih in ka lai sai. A tua tak ka tun teh, a dena America pana ka tuanpihte mah na om phengphang maw. Ka theihte na ol petmah in ah. Tua tak pana bang dam pau om lo. Nuam ang cih luat la thei lo hi cianga, nuam ang cih tei ding la ut hi cia, hi ci ziau. Halak man amah pai kik hi ziau. Tua tak pana vanleng tong leng in ah Kawlgam hong tu, Pasian in ah hong tamangsak lo. Kawlgam ka tun cianga hong sam pen Sia Mung Tawng ahih cianga, Sia Mung Tawng in ciahto suak pah kenla nipi ni hong kikhawm inla, kei sap mi li na uh ciangin a teci hong pang vo ci, he ci. Nipi ni teh Zangkunga Sia Mung Tawng pawlpi ah ko a pai Sia Zelpi tawh, Sia Mah Zali tawh, Sia Kim Pau tawh, kei tawh ko teng li hong sap hi in ah. Lawmten teci pang. Lawmten teci a pang hanga mawh, amau Mangpau thei ka hi in. Kuaman zong amau a dinga haksa lopi dia um lo ahih cianga, tua zahpi a kuaman bangci dia, lamdang ngaihsut lo. Kei hon sam na nung se hi napi in, kei teci pan ding cianga ka lai sai lawmte kithuak thei lo, biakinn dim ah hong tung thuah ngeingai in kongkhak nangawn a kisuang sawn kei. Bang gen ka hiam cih leh, pilna cuisian pia hi loin, tua ka haina teng gen a ni tum hi lel. Lawmten tha ngah lua kisa in, kikhawm nai nga ka man tak uh cianga, biakinn kongkhak ah hong pang uh in ah, Sia Hang tuate ka thang a uh ci-in ah, nitak ciangin hun na ngah hiam ci, ngah mai ngei ci, bang hih ding ci, an hong ne inla tua na teci pan hong gen kik in ci. Mi na pilna hanga tuisen khah ne in ken haina gen dinga an vak bang ngah a liang hi ve. Halleluiah. Ni thum tak an vak bekbek tan si kei. Kha Siangtho khauh tak hong tun ciangin ah na haina nangawn metna lawhcinna suaksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Hi taktak ci teng Kha Siangtho muakin khut bengin awng ziazia ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ve, khangnote kon zol ni lo. Khuasung khawnga vak thap mawk dinga pam maih lua na hi ve. Ma Singapore khawng va pal mang dih lel. Bangmah na theih kei leh Mangkang gam khawng pal mang dih. Halleluiah. Halleluiah. Topa Kha in hong ompih peuh leh zugu, aigu, thugu bek zong tawh leitung kikim vial zo lel hi. Kha tunga kahte zong leitung kim vial a, tan nih kum thum a sim khamsuan hang zong zugu, aigu, thugu tawh leitung kim vial veve. Bang kilamdang? A sunga a neih lamdang hi. Halleluiah. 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 Tua kha thak khauh takin nang tungah hong tung leh a i thei het lote nangawn Topa Kha vangliatna hangin ah hih thei hetsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tangval Saul tungah nasia takin Topa Kha hong tung a, bang zahin khauh hiam cih leh tua Topa Kha hong tun teh ama masuan pen college hong hi zong hi nai lo. Galkap training kha guk tentan man hi zong hi lo. Ama masuan pen bang hiam cih leh ka pa sunmang a tangtun nading bek ahi ve ama masuan. I Pasian in bang zahin ah thukimpih hiam cih leh nupite tawh hong lam ziahziah ciangin ah Topa Kha khauh takin ama tungah hong tung a, nupi teng le kamsang Samuel in ah kumpi Israel minam bup khempeuh a uk dingin sathau nilhna hong ngah hi. Sathau hong kinilh zawhte ei bang hi leuleu hi leng, he, tun kei sathau hong kinilh ka thu non man ding uh hi, hi pahpah lo hi. Sathau a kinilh zawh tak ciangin Israel mite adingin kumpi kiteel ding hi cih tawh kizomin kiteel toto in ngah takpi hi. A ngahte i kumpi ding mipite mai-ah hong ding henla khutbetna tawh muak ni ngei a ci uh leh om lo. Le kawm-ah va zong vo a cih leh amah beem kawm a bu hi ci maw. Kilamsang semsem, a kiniamkhiat semsem din Zomi khangnote Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Themcik na nganga huan nguai khawng kinei in, khe khawng thuah pah liauluau in, na nu le na pa khawng, nu aw pa aw khawng ci nuam nawn loin, hei, uh ka thah pa khawng ci mawkmawk lo ding. A kiniamkhiat semsem din Topan thupha hong pia ta hen. Tua kim lai-ah bangzah kiniamkhiat hiam cih leh beem kawm pana kikaikhia i liang. A kikaihkhiat zawhte kumpi suak ding pa, kumpi dinga sathau kinilh kikipsak ta. Kei kumpi ding kaih ciangin ah ka thu thu hong mang un ci lo. Khamauh khat la, nang lukhu khu, bawngleng kap khat, khau tawh khih, lo kuan dingin a pai hi ci ei, hih kumpi suak pa. Letama. Lo kho dingin, lo kuan dingin bawngkap tawh nang lukhu khat, a nak dawn kimu milmial khopin a khu in a, bawngkap tawh hong pai. Lo kho. Sun thapai-ah a pa lo kho. Pate masuan bang ciang hiam ci-a a matut nadinga pan la kinken hi. Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Kumpi suak ding pa, a pa masuanah, a nu masuanah, nupite tawh kikholhna ah, kamsang tawh kikholhna ah, amah zaneu kisa tuan lo. Teihkha ciah kisa tuan lo. Auh ciah, nauh ciah kisa tuan lo. Sun thapai in lo hong kho lel. Kumpi dia sathau kinilh hi ven. A mel hoih hi ven, a duang hoih hi ven. Kiphatsak nading tam mahmah napi-in sun thapai-a lo kho. Tua kalin ute naute a khua sungah na nu masuan, na pa masuan, na pa sunmang a tangtun nadingin hong kalsuan photphot lecin Topa in na sem ding hi. Topa nasepna a khua sungah hong tungin bang hong tung hiam cihleh, Saul a kilapsang nading kipatna ah tua ama lo kuan kalin Moab galte hong tung. Israel makaipi teng meeting khawm, emergency meeting teng kaikhawm. Tu-in ko Moab mi namte in kong uk ding uh hi. Hong that gai le ung ut zaw maw? Ahih kei leh khantawna sila ut zaw maw? Ahih kei leh la hong that lo ding, sila a la hong man lo ding in ah, numei pasal in na mit taklam khempeuh uh khelkhia ding koi ut zaw ci-a a teel leh, a sawl kon lawh man lo a, tua Israel makaipi upapi teng in a teelteel a kikupkup uh leh, khantawna sila ding la baih ken cin, kithahlup ding la baih ken cin, bangbang hileh i mit taklam mah pia leng vai siang baih zaw vak cih thukim maw? A vek uh a Moab mite in Israel minam khempeuh a mittang langkhat a taklam khelkhiat dinga thukimna letmat thuh ta. A thuh phet a kipan tangkote kitangkosak. Tua thu a gam in zel, mi khempeuh a gingin nakpi-in a kap uh hi. Kap. Kap bek hi lo, nupi leiko ngial pawlkhat bangin kikhel nai lopi a, nu kei a, a langkhat in mu nawn kei ci liang. Tua kim lai-in tangval Saul bawngkapte tawh va zong hun ta hong ciah, nang lukhu khu-ah hong ciah, khuataw ah hong suakto. Nupite papite na kap henan. A bang thu a bang la mah hi a, ka lo kuana bangmah thu om lo a cih leh, tangval Saul aw, Moab galte hong tung in ah Israel makaipi tengin mittang langkhat taklam khelkhiat dingin thukimna ngengcianzi letmat thu hi. A cih leh, en vo, Topa kha khauh takin Saul tungah hong tung a, a heh mahmah hi ci maw? En Kha Siangtho neite a dik pah dekdawk thapai dia tuat. Tua hi ve. Dik lohna kihilh hi lo in ah, na tate vak zauzau in lunghimawh thei lo. Tate khawng in zu nene, thai kapkap, awlmawh thei lo, antangin thu ngen ning ci thei lo, heh thei lo. Kha Siangtho in hong luah ta hen. Saul a sungah Topa kha hong lut in, inn nuai a tuaksuk, gankap bawngtal limci mahmah, that mahmah tegel, namsau tawh ngawng ban khat suah, a sa khut memuk ciahciah a at nen. Israel mi kici khempeuhte kiangah pai unla, va hawm un. Hih sa a tang khempeuh in kamsang Samuel le tangval Saul, Benjamin suan Kis tapa tawh khuakhung mualah hong kikaikhawm un. Hih sabak tanga hong pai lo peuhmah hih bawngsa kisem nen bangin ah kisem nen ding hi, va ci unla, hih sa va hawm un ci ngiat. Tua leh sawltak kamtai tengin sa va hawm uh leh, nupi bangmah thei lo pawlkhat in, le bang ci a sa an tan nai vua, ko cika tuitak an man nai vua ci zek zo. No tuitak tak lo tawh kisai kei in. Tangval Saul in Samuel kamsangpipa le Tangval Saul kiangah khuakhungah manlangin namsau tatin teipi tatin ah hong pai un. Nong pai kei leh bawngsa kisem nen bangin nang hong kisem nen ding hi. Hong paito in Israel mi sung panin ah 300,000, Judah mi sung panin ah 30,000, 300,000 le 30,000 thakhatin khuakhung mualah hong kigawmkhawm uh a, Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh mihing khat bangin amaute kipum khat uh hi ci hi. Tua bang kipum khatin mitkhel dinga letmat kithuhsa Moab mite simin, sim bek hi lo, bang tangko hiam cih leh deihtaka pengkul mut zing ciang nisat mahmah hun mai-in Israel mi, Judah mi khempeuh na suakta ding uh a, Moab mite khempeuh leitang kisat nading hi ci hi. Tua ciangin va kuan uh a, Moab mite tawh va kido ziahziah uh leh zingsang khuavak tung phalvak a kipanin ah sun nisat mai-in Israel mi 300,000, Judah mi 30,000 kuanin Pasian ta in panpih ahih manin ah Saul tunga a tung Kha Siangtho tha tawh Moab mite a vekin vatlum uh hi. Tu sunin i tanta bang hanga hong gen ka hiam cih leh hih Moab mite i cih in Pasian mite piangthakte hong susia nuam tawntung, leibatna, zawnna, damlohna, daupai lohna, masuan kikhakna khempeuh tunin Kha Siangtho in gal hong zawhpih nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pen nangma sungah tengin nang tawh Topa in hong gualzosak nuam hi. I vekin ah dingto ding hi hang. Damtakin hong dingto unla, na nik khawng un vet sitset unla. Hehpihna tawh na mit si-in na dip tungah na vei le na tak khut na ngai in. Thudang ngaihsun kenla Kha Siangtho na lunggulh ta in. Na omna in biakinnpi siangtho, mun siangtho ahi. Na lungsim zaulensak kenla, nang pilna siamna, nang ginat lohnate le ginatnate tungah na kinga kenla, Kha Siangtho vangliatna na mitsuan in. Na tungah a dam thei lo natnate tua Kha Siangtho vangliatna in lakhia in Moab mite bangin vattuk in ah zawhna tawh nang hong makaih nuam hi. Zawnna, samsiatna, khansihna, khangual batlahnate khempeuh tunin tua Kha Siangtho tha in lelh nei loin khauhtakin nang hong zang nuam hi. Tangval Saul in tua Kha Siangtho khauhtakin a lut nadingin, aman Kha Siangtho cih zong thei lo hi. Kha Siangtho om lam zong thei lo hi. A masa in thu zong ngen lo hi. Ka pa adingin ka nungta ding hi ci-in, ka nu adingin ka nungta ding hi ci-in, ka pa sunmang ka tangtunsak nadingin ka nuntakna phaltakin amah kipia hi. Tu sunin hong hopih nuam ing. Tua banga lungsim diktak a nei mite Kha Siangtho in a luah hi. Ka pa sunmang a tangtungsak dingin pilna siamna hauhna hang hi loin Topa na kha tha kei zong guan in, ci-a a lunggulh khempeuh in na khut taklam hong lamto un. Ka nu sunmang tangtunga ka pa sunmang, ka pa masuan maban tutlah khempeuh a tun zo dingin Kei tha in bangmah hi kei. Topa na kha tha hong guan in ci-a Topa Kha Siangtho a lunggulh taktakte khauhtakin na khut taklam lamto in. Tua bang lungsim Pasian deihna hi a, Kha Siangtho in mun hong la ding hi. Amah hong luttum ding hi. Aman hong makaih ding hi. Aman hong lamlak ding hi. Ama vangliatna tawh na gualzo ding hi. Ute naute, tu missionary dingin zong ngaihsun nai kenla, innkuan nipikal ahih mah bangin na innkuan sungah na pa sunmang tangtun nadingin Topa aw, kei zong zang in ci-a a kiphal lungtang Topa in mu nuam hi. Ka innkuan sungah a kitun nai, a kitun zo nai lo ka pa ngimna tangtun nadingin Topa Kha Siangtho aw, kei zong luah inla hong zang in ci-a lunggulh khempeuh a mai-ah hong pai phei ta un. Na ki-ap le ki-ap loh kibang lo ding hi. Na pilna hangin a piang ding hi masa lo a, na siamna hangin a piang ding hi masa lo a, Topa kha tha in lelh nei loin nang hong makaih in hong gualzosak ding hi. Amen. Tua Kha Siangtho tha in lawhcinna hong pia ding hi. Amen. Bangmah na khut sungah om kei hangin lau kei in, Pasian nang tawh omkhawm ding hi. Amen. Ka maingalna ka masuan ding khut sung bangmah nei kei. Leitung pilna le siamnate kicinna nei kei. Oh, mite bangin hauhna letna, hoihna le minthanna, suan le muan ding ka nei lo lai, ka nuntakna kong pia hi Topa. Ka oih zailam, ka oih zailam, ka lel thute Topa sathau nilh. Khuaizu bangin khumsak inla, kan bang limsak aw. Mite in hong ukzaw nading ngau bang hong sanzawhna, ka masuanna nong ompihna khatvei melin hong musak. I khutte lamto in lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhna Topa nangmah hang bek hi. Amen. Halleluiah. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leng lungmuanna le khamuanna ken nei. Lungmawl penpen, lungmawl penpen, naupang khat lel Topa kei hong telsak. Leina minthannate sangin manpha zawsa hi. Oh, ze-etna pan ka puk lohna Topa kei hong tel hi. Oh, ka masuan le ka zingvaite na sia le tong bangin hong zek aw. Amen. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Amen. Vangliatna hong pia inla, ei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Lawhcinna le gualzawhna, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Aw, vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Ute naute, sanggamte, i mitsi ni. Amen. Tangval Saul bangin Topa Kha Siangtho in nang hong luah hi. Amen. Meigong takah hing cici nawn ken, bangmah thei lo hing, bangmah hong pantah ding ken nei lo cici ken. Tua Kha Siangtho tha tawh nang na gualzo ding hi. Amen. Nang hangin na nu lungdam dinga na pa kipak ding hi. Amen. Nang deih zui-a nungta ding hi nawn loin, na pa sun mang tangtun nadingin a man neihin Topa nang hong makaih ding hi. Amen. Lawm le gual deihna tawh a nungta a mainawt hi loin, na pa deihna tawh nungta ding hi teh. Amen. Kha Siangtho aw, hiah om ing ei. Kei hong luah inla hong zang in ci-in i khutte lamto in Topa samin ki-ap in thu ngen khawm ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Oh, sa la la la. Ki-ap un, nakpi takin kiko un. Na awte sang khawm in Topa mai-ah ki-ap un. Halleluiah. I Pasian nungta ahi hi. Amen. Halleluiah. Sanda ra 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 ra. Amen. Amen. Halleluiah. Oh, ra pa pa ri ki di ri. He le le le. Kha Siangtho sam un. Kha Siangtho mai-ah kiphalin ki-ap un. Nang deih zui-in nungta ken la. Oh, Kha Siangtho kimakaihsak in aw. Halleluiah. Oh, shara pa pa ri ki di di shara ra ra. Oh, oh. Amen, amen, amen. Oh, halleluiah. Lungmawl penpen naupang khat lel, Topa kei nong tel se. Hauhna minthangnate sangin manpha zawsa ing. Oh, ze-etna pan ka puk lohna, Topa kei hong kem in. Ka masuan le ka zingvaite na zia le tong bangin hong zekawm. I khutte lamto in lawhcinna le, lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Amen. Vangliatna nopna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei. Lawhcinna le gualzawhna. Amen, amen. Lawhcinna le gualzawhnate Topa nang a hi. Topa nang a hi. Vangliatna hong pia inla, kei hong panpih aw. Kha Siangtho aw, kei hong zang in, tai tampi hong paipih in. Nang tawh tonkhawm peuh leh lungmuanna le khamuanna ken nei hi. Oh, halleluiah, kong biak uh Topa ka Pasian. Amen. Tuni na tate Topa, lang nih a hiam bangin ah, oh, na a sem thei Kha Siangtho tuni na tate tungah Topa, oh, Pa Pasian nong piak manin Topa lungdam thu kong ko hi. Amen. Tuni a kipanin Topa nangma mai-ah, oh, hong kiam na tate nuntakna, Pa Pasian suahtakna, zawnna panin a suahtakna hong sak in. Amen. Oh, Pa Pasian aw, guallalna panin gualzawhna ngahnate hong sak ngiat ta in. Amen. Pa Pasian lungsim kiniamkhiatna, oh, kiguallal kisakna, kamsia kisakna khempeuh tuni-in Jesu min tawh bei ngiat ta hen. Amen. Oh, tua Kha Siangtho Topa na tate thusim hong guan inla, hong makaih ngiat inla, Saul makaih bangin ah, Saul tungah na lianpi na sepsak zawh mah bangin tuni-in na tate Topa ka sep ngei lo, ka sep zawh ngei lo Topa ka Pasian nangman hong semsak zo ding Topa na hih manin lungdam thu kong ko hi. Amen. Tua thupha tawh ciah lenlen ding Topa na tate nangman hong ompih ngiat, hong hopih ngiat na hih manin. Amen. Halleluiah. Amen. Ai saraba fini hi saraba. Oh, shandara kada pa pa pa. Oh, Topa lungdam ngei Pa Pasian. Oh, Topa ka Pasian lungdam mahmah ngei Topa. Halleluiah. Nong itna lamdang hi Topa. Amen. Ka hat lo sa laisan tak un Topa kote thang pia dingin Topa na nasemte nong puak manin lungdam thu kong ko hi. Amen. Na tate nupa innkuan khanggui pawlpi thupha hong piaksak ngiat ta in. Amen. Pa Pasian nang a ding tai tampi tai zo bek hi lo in Topa, na lianpi Topa sem in ah, Pa Pasian amaute mai-ah Topa dawimangpa vangliatna kici limlim a cipa a cim ziahziah dingin Topa na tate tuni ciang dong khauhtakin Kha Siangtho in nong makaihsak bangin ah hong makaihsak ngiat ta in. Amen. Hong pulak thute hangin ah lungdam thu kong ko hi. Amen. Tuni nong luikhiatna kammalte hangin, hong sakkhiatna late hangin Topa, nangman na pawlpi nong vehna hi cin Topa, na tungah lungdam thu kong ko hi. Amen. Tuni zingsang Topa maipha sungah hong pai Topa mi siangtho note khempeuh tungah i zak thu mah bangin Topa kha eite tungah, note tungah khauhtakah hong tung a, i Pa deihna bangin nungta in ah, i Pa deihna bangin a tangtung sak mimal thum mi i suahkim ngiat nadingin i Pa Pasian hong itna thupha, i Topa Jesu Khrih hong hehpihna thupha le Kha Siangtho makaihna le kilawmtatna in tu le tawntungin eite tungah hong um denden ta hen. Amen. Amen. Khat le khat khut kilen in ah, lawm aw, gualzo hi ta teh ci-in ah khat le khat na kilen un la, thupha na kipia ziahziah vo. Halleluiah. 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 Gualzo nu hi ta ci, gualzo nu hi ta ci. Gualzo hi ta ci. Sunday school lamte maw, naupangte zong i tek a khawl sawm in ci leh. Gualzo hi ta ci, gualzo hi ta ci, gualzo hi ta ci, gualzo hi ta ci, gualzo hi ta ci. Halleluiah, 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 halleluiah. ni, pai kim ciat ni maw.